Miolma lauda il Segner. Suender engins dies se mette Maria sin viadi. Ella vatirsi onda Elisabeth. Il eungel age dec che era Elisabeth survegni in afon. Pia an omis duas in gron misteri. Maria se alegra da saber discorrer con Elisabeth. Quella vegna capì ella. E se Elisabeth survegni laiti il afon che l'eungel ha annunziato. Se sa ella se gira mai dovrà il agita Maria. Cura che Elisabeth vesa avvenien Maria va ella incondaradella. Elisabeth sente che Maria ascia daventa mumma del Messias. Plain legria embraccia ella Maria e di: Ti ais benedida dender las doneuns, e benedius il afon, en tiu best. C'hai gracia che eu ai, che la mumma da mio Salvador ven tir mai. Era Maria s'alegra e giubilescia. Miolma lauda il Segner, e mio spert giubilescia enten Dio mio Salvador, perciai ella fac grondas causas con mai. Durante il proxim 3 mains se gida Maria con Elisabeth.